Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde hırsızlık suçlarından hapis cezası olan kadın polisler tarafından yakalandı. Olay 21 Nisan günü gerçekleşti. Alınan bilgiye göre Şazibey mahallesinde apartmanlar arasında kucağında çocukla gezen bir kadın site güvenlik görevlisi tarafından fark edildi. Kadını fark eden güvenlik görevlisi hemen polisi aradı. Kısa sürede kadın şahsı takip alan yan kesicilik büro sivil devriye polisleri bayanı apartmanlar önünde yakaladı. Kayseri'den Kahramanmaraş'a geldiği anlaşılan kadının 21 yaşındaki hanım Durmuş olduğu belirlendi ve polisin yaptığı kimlik sorgusunda 5 ayrı suç kaydı olduğu, 4 ayrı hırsızlık dosyasından arandığı ve Kayseri Mahkemesi'nce hırsızlık suçundan 7 yıl 2 ay hapis cezası ile arandığı ortaya çıktı. Şüpheli kadının geçmiş tarihli iş yerinden, otodan ve evden hırsızlık suçlarına karıştığı belirlendi. Kahramanmaraş'ta herhangi bir suça karışmadan yakalanan şahıs cezaevine teslim edildi. Polis yetkilileri Kahramanmaraş'ta meydana gelen evden hırsızlık olaylarının genellikle gündüz olduğunu, kendisine dilenci ve bohçacı görünümü veren kadınlar tarafından işlendiğine dikkat çekti. %70'i benzer şekilde gerçekleşen olaylara karşı vatandaşların kapılarını mutlaka anahtarla kilitlemeleri gerektiğini, sadece kapıyı çekili tutmak durumunda hırsızların üzerinde taşıdıkları plastik aparatlarla kapıları kolayca açıp hırsızlık yapabildikleri belirtildi. Dilenci ve bohçacı görünümlü şüpheli kadınların zaman kaybetmeksizin polise bildirilmesi, 155'i arayan vatandaşların isimlerinin gizli tutulacağı belirtildi. Ayrıca şüpheli kadının yakalanmasında polise haber veren güvenlik görevlisine polis teşekkür etti.